Jeremiah a lian 17. Judah mite lungtang tungah mawhna kigelh. Topa in a genna ah Judah mite mawhna siklai kung khat tawh kigelh hi. Suang manpha mukzum tawh amaute lungtang pek tung le biakna taukite tungah khuakin ki-at hi. A tate un singnim nuai khempeuh le mualsangte tunga a biakna taute uh le a nusian uh Asherah milimte phawk veve uh a, zanglei-a om mualte tungah zong tua mawhna a kilang hi. Na gam sung khempeuh uhah na bawl uh mawhnate hangin na neih na lam uh le na sum na paite uh na galte uh ka tuah mangsak ding hi. Note kong piak na gam uh zong na taan ding uh a, na theih ngei loh uh gam khatah na galte uh na ka hong semsak ding hi. Bang hang hiam cihleh ka hehna kitawh kuanga a mit nawn kei ding hi, a ci hi. Topa in kong cih-in ah mi bek muangin mi hatna bek suanga Topa tawh a lungsim a kilehngat mi in hamsiatna a ngah ahi hi. Amah pen sehnel gamah a po sawlbawk bang hi a, khangin a bawk a pha zo kei ding hi. Kuama ten lohna cigam, keugaw gamah amah a teng ding hi. Topa muangin amah a beel mi in thupha a ngah ahi hi. Amah gun gei-a a kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah a zung a kha hi. A tehte hing den ahih manin nisa kihta lo hi. Tatsat loin gah den ahih manin guahzuk loh kum ciangin zong lungkham tuan lo hi. Na khempeuh lakah lungsim a khem hat pen hi a, a kisia pha mahmah ahi hi. Kua in lungsim thei zo ding ahi hiam? Keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le a gamtatna tawh kizui-in a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, lungsim ka sittel hi, a ci hi. Thuman lopi tawh a hau mi pen ama tui lopi a keuhsak dingin a opsim vasa tawh kibang hi. A khan lai-in a neihsa teng taan ding a, a tawpna ah mihaipi a suak ding hi. I biakinnpi pen a kipat cilin mual tungah a om, a minthang mahmah kumpi tokhom tawh kibang hi. Aw Topa, Israel mite lametpa aw, nang a hong taisan mite a zahhuai ding uh hi. Nang a hong lehngatsan mite leivui laka mingelh bangin a mangthang uh hi. Bang hang hiam cihleh nuntakna ciktui ahi Topa a hong taisan zo uh hi. Topa aw, hong damsak lecin ka natna teng bei ding a, hong honkhia lecin kei ka suakta ding hi. Bang hang hiam cihleh nang pen ka hong phatpa na hi hi. En in, amaute in Topa hong tawnnate koi laitakah om ahi hiam? Tu-in hong tung ta hen, a ci uh hi. Ahi hangin amaute tungah gimna na tunsak ding kong ngen kei a, siatna ni hong tun ding ka deihsak loh lam zong na hong thei hi. Ka kam panin a gingkhia thu khempeuh na thei khin hi. Kei hong lausak kei in, gimna hong tun ciangin kong belhpa na hi hi. Kei hong bawlsiate na zahhuaisak inla, ahi hangin kei hong zahhuaisak kei in. Amaute lungamsak inla, ahi hangin kei hong lungamsak kei in. Amaute tungah siatna ni tungsak inla, a zah nihin susia in. Sabbath ni siangthosak kul. Topa in kei kiangah, va pai inla Judah gam kumpite lutna le pusuahna, mite kongpi le Jerusalem khua kongpite khempeuh ah va ding inla, hih bangin va gen in: Hih kongpi sunga hong lut no Judah gam kumpite, Judah mi khempeuh le Jerusalem khuami khempeuhte aw, Topa kammal ngai un. Topa in hih bangin ci hi: Na nuntak nop lai uh leh kidawm unla, Sabbath ni-in van pua kei un. Jerusalem khua kongpite ah bangmah hong lutpih kei un. Sabbath ni-in na inn uhah bangmah sem kei un. Na pu na pate uh ka thupiak mah bangin Sabbath ni siangthosak un. Ahi hangin na pu na pate un ka thu hong ngai lo uh a, a bil uh hong ngalh lo uh hi. Ka thu hong mang lo uh a, ka hilhna a theih loh nadingun a lungsim uh a khauhsak uh hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, note in ka thu nong ngaih uh a, Sabbath ni-in hih khua kongpite ah bangmah hong lutpih loin Sabbath ni siangthosakin na na sep kei uh leh na kumpite uh le na uliante un David neih bang kumpi vangliatna a nei ding uh hi. Amaute in Judah mite le Jerusalem khuamite tawh sakol leng le sakolte tungah tuangin hih khua kongpite ah hong lut ding uh a, hih khuapi ah zong mi teng tawntung ding hi. Mite in Judah gam khuapite le Jerusalem khuakim panin ahi zongin, Benjamin gam, Sefelah zanglei gam, mualtung gam le leitaw lam Negeb gamte panin ahi zongin, meihal biakna le biakpiaknate, an tawh biakna, paknamtui le lungdam biakpiaknate Topa biakinn ah hong pia ding uh hi. Ahi hangin ka thu nong ngaih kei uh a, Sabbath ni siangthosak loin Jerusalem khua kongpite ah van pua-in nong lutpih uh leh tua kongpite kihal ding hi. A mei in Jerusalem khua kumpi innte lawhin kangtum ding a, a mei a kiphelh zo kei ding hi, va ci-in hong ci hi.